mati, la aber he. La aphrang civil la abana hotel aber he. Hai, hai. La dak lo, itu. La dak he sa. La public he la. Oh, no, la aber. La ako aber vanglo he. Ako la aber alongsi, la hotel longle jo mati. Oke, hala. Nepali hotel pen. Oh. Thabe pino leng. Nepali hotel pen cherap lok, Ingti hem hotel. Oh, la dak lo. La member hostel la rep he. Dak Ingti hem hotel lo. Dak Ingti hem do. Kuna na pang. Anan ke, ketheng dam ni men chini lo ma. Oh, ketheng amen amonit atum longle. Labangso ke di? Bangso. Bang banghini ke ni ve. Te kosonsi lason atheng longloklo nangliphan? Anke aphrang, mane aphrang machep bhong tang dopyan ma? Ave, thangta ave. Kachini ta ave bo? Anke an tang dak pen, dak pu vangchot ho. Dak alum nangbat pu aklam do, dak gate kangpulo. Aman nangnep nangchek lo, inung ke. Mana theng hur hur. An kecho poisa pi-etlo bo? An kecho poisa ta pi-etlo, ajat etlo. Sarbura muthulang. Kardom. Puthot ako nangtum along pini apor kevangthu lake isi ning duklo. Nanglitum seme thekpon longji, penang an patumi apor Diphu rongsopi along inut Koilamati mate Nilip asor alangli kethe keding atum along tangka aha kedorde aputhak kachohang pemji aphan Diphu rongsopi an vang. Bonta seme labangso un ahut alangli chodet jundet pen kesang apor ahut konat akona aso atum tong banghini atum vangsi labangso kesar, Arleng kesar atum mena akhei aphan lapu-an kateng heng longlok ma? Kovai apotsi labangso kateng heng ma? Labangso alamthe lapen alangliphan areng paso alamthe neli ning duklo lapen pinremlo lang areng paso abangphu atum seme. Lasi labangso case paso dak aputhak kopi apot ma nangtum ongdung organization atum seme nangtum matha pontha lapen lang pontha. Lapen labangso areng kepaso atum aphan nangtum un-an ri tarlip ponra, itum aron ateng pen kangsai aphan seme bor-i pontha. Kopi apot seme labang, kopi apotsi lason ahawa mate lason atomon langno itum along nangkiro longpo ma? Emena kaprek akhei aphan nang pini apor dak areng paso, hu paso kali. Itum mena iphu tahai po, iphisar, ipusar tahai po. Lapuson areng keso longlok aputhak neli ning duk parpik. Emena adim ehem hong thekup jongsi bang kaprek akun atum nangketheng pule itum kopi apotlo itum non apor itum chechak nangji. Nanglitum ning dukde ma, ning jangjeje ma, lapuson emena akhei aphan lapuson kechenek pike. La kopi apotsi non apor ingsamdun rira lo labangso aketheng atum aphan pini apor lang ri tarlip ponpedet. Chetodun nangji. Lapuson atomon langno nangkiro longlok itum National Party pu dak ini ke National Party atum. Ha, itum dak nangkahon pen jo. National Party pute konaso atum dak nangchepemphu long pen apot. Itum konaso aphan dim keme kepek pon apot. Alangtum laso ajakong nangchepaklang longlok non apor. Mo non ke kesar abang tahai. Inut tahai. Mo ke neliphan tahai, nanglitum aphan tahai. Lapuson akesung kechetong nangji. Non akecheng lo lason akesung kechetong nangji. Labangso kesung men chepajokji pulote ning isi do nangpo aphrangsi. Ning isi dosi itum Karbi akhei an ning isi do pen itum labangso ning kleng isi dore itum konaso aphan itum aphan paphere long nangpo non apor. Non ke konaso atum nangkephereji kali, itumsi alangtum aphan phere nangrong. Itumsi chere nangrong alangtum along pen. Lake ning duklo labangson akesung kepholonglok ke. Lasi abangphutin ta matha pon pame tha non apor. Lake isi akesung kechengsi lo pule itum matha dam ne. Thangbak be pensi areng keso nang. Lapulote matha dam. Lasi labangso video nangtum lang munthi pame ra. Ongdung itum Karbi atum ning isi do pen, ingkleng isi do pen, bangso nangpaphere longlonang. emena adim, emena ajakong chepaklang longnang. Emena adim, emena adim kengkam pachejor longnangji, klemdam longnangji. Lahenlo, neli nangtum aphan angno puthot kevang thuve. Kardom.